АллахӀ ша ва ма ву гергара, уллера ийман диллина болчу нахана. Цундела цо уьш ша يخرجهم من الظلمات إلى النور. Цундела цо уьш ша боданаш чуьра арабоху серлонга. И бохург хӀун ду аьлча, ийман диллина хуьлу стаг, амма цунна цхьа нийсо евзаш ца хуьлу-кх. Хьанал, хьарам цхьа ма-дарра девзаш ца хуьлу-кх цунна. Амма шена хиъча лелор долуш. Цундела гӀалаташкахь хуьлу иза, галваьлла хуьлу иза. ТӀаккха хьарам-хьанал шена ма-дарра ца довзарх терра цхьа лелаш хуьлу-кх и галваьлла. Амма Дала хӀун до боху? Цунна и ийман деза дера, ийман диллина цо, делахь кхидӀа Ӏамал муха ян еза ца хаьа цунна. Ша иза нисвой, Ӏилма долчу нахана тӀе а нисвой, иза кхетам ло цунна тӀаккха. Иза нисло боху нийса некъа тӀехь, ислам динехь. Эхарт дийнахьа эр ду дуьнен чохь бехаш хилла болу нах, зуламаш лелийна болу нах. ДӀадели шен даьхни, шен доьзалша гӀо а ца дий шена. Шен дарж дӀадели, шен бахам дӀабели, шен эскар, шен доьзал дӀабели шен. Ша цхьалха висий ша, ша цхьалха висий ша, гӀо дан да воцуш. Хьалха даржехь хиллехь, хӀинца дарж дац. Хьалха бахам хиллехь, хӀинца бахам бац. Хьалха муьтӀахь, де аьлларг деш эскар хиллехь, хӀинца эскар дац. Цхьалха висий ша. Жоьжахати чу кхуссур ву иза. ТӀеххӀиттина болчара эр ду шайна хьалха бевлла хиллачаьрга. ХӀун эр ду цара? للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. Шу ца хиллехьара тхуна хьалха девлла, тхо ийман диллина хилла хир ма дара. Шу ма ду тхо галдаьхнарш. Шайн ахчанца, шайн бохчанца, шайн даржанца, шайн хаза къамелаца, шайн кхерамаца. Тхо шайна тӀаьхьара дӀадевлча, тхан кхин рицкъ хир дац бохуш, тхо шайна тӀаьхьара дӀадевлча, тхуна кхин цхьа зе дийр ду бохуш. ТӀаккха дан хӀума а ца хуьлий, тхо шуна тӀаьхьахӀиттира. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا. ТӀаккха шаьш хьалха бевлла хиллачара эр ду шайна тӀаьхьахӀиттина болчаьрга эхарт дийнахь. ХӀун эр ду цара? أنحن صددناكم عن الهدى. Тхо ду шу нийсонах дӀатиттина хилларш. Йолуш ма яра шуна и нийсо. И АллахӀ Дела а волуш вара шуна, шу шена муьтӀахь хилла. И Къуръан долуш дара шуна, аша и деша. И пайхамарийн суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, долуш дара шуна, шу тӀаьхьахӀитта. Шуна хьарам-хьанал ца довзар. Шуна ца хаьара стагана зе дан мегар доций. Тхо дара шу нийсонах дукха детташ хилларш. Шуна хууш ма дара, хьарам-хьанал шуна девзаш ма дара. Шуна ца хаьара АллахӀ цхьаъ вуй, аша хӀунда вина цуьнца накъост? Шуна ца хаьара тӀагӀут дӀахӀоттош волу керста стагана гӀо дан ца дезий, аша хӀунда дина? Хуьттур дацара-кх тхуна тӀаьхьа, боху цара. Аша и хӀунда лелийна хаьий шуна тхуна тӀаьхьа хӀоттийна? Шу шаьш хилла дела боьха нах. Шу шаьш хилла дела АллахӀан дин ца дезаш. Шу шайн бехк бу оха дина, оха нуьцкъала лелийтина дацара шу. Шу ма хӀиттинехьара тхуна тӀаьхьа, эр ду хьалха бевллачара шайна тӀаьхьахӀиттинчаьрга. بل مكر الليل والنهار, эр ду тӀаккха вукху тӀаьхьахӀиттинчара. ХӀан, муххале а дийнахь, буса а аша лелош мекарло яра. Аша кхерамаш тийсара тхуна, тхо шайна тӀаьхьа дӀахӀиттича, аша тхуна цхьа зе дийр ду аьлла. Аша кхерам тийсара тхуна, тхо шайна тӀаьхьа дӀадевлча, тхуна алапа хир дац. Тхо чудухкур ду, я тхо дойур ду, я аша хьалха тхуна делла хилларг дӀадоккхур ду бохуш, аша тхуна кхерамаш тийсара. Цундела хӀиттира тхо шуна тӀаьхьа. إذ تأمروننا, аша тхуна омраш дора, аша тхуна омраш дора, أن نكفر بالله, АллахӀаца оха керстанал дан омраш дора аша. Юха а муха омраш дора цара? Тхуна хуушехь, боху цара, АллахӀаца накъост ван мегар доций, аша накъост вайтавора тхоьга. Тхуна хуушехь, АллахӀан дин дуьхьал болх бан мегаш доций, аша болх байтавора тхоьга. Аша Ӏехадора тхо, аша тиладора тхо. ДӀавалахь, хьуна оха вуьйр ву хьуна, дӀавалахь, хьуна рицкъ хир дац хьуна, иштан-виштан, тӀаккха хьо дӀавалахь, хӀара дона бохуш, кхерамаш тийсара цара. ТӀаккха тхо Ӏад Ӏарах шуна муьтӀахь хуьлуш, боху цара. ХӀокху меттехь боху даккха Дала, ша хӀора юьртахь, хӀора гӀалахь, хӀора къоман юкъахь хила ма-хиллийтора, мостагӀой ийман диллина болчу нахана, и ийман диллина болу нах зуьйш, уьш Ӏаш болчу меттахь даржехь болу наххий, бахам болуш болу наххий. И ийман диллина болу нах чекхбовлий хьожуш шайн ийманан тӀехь. وما يمكرون إلا أنفسهم. Амма и даржехь болуш болу нах, и бахам болуш болу нах, Цара мекарло ян ма яц, хӀилла ма дац леладеш, шаьш шайн догӀмашна бен. Ийман диллина болу нах-м гӀарчӀ аьлла чекхбевлла декъала хир бу. Ийман диллина болу нах гӀарчӀ аьлла чекхбевлла декъала хир бу, амма шу, эцу шаьш лелош йолу Ӏамалш бахьана долуш боьха, кхин дакъаза девр ду. وما يشعرون, амма царна хаа ма ца хаьа и боху. Уьш кхеташ бац. Уьш ваьшна ца боху, шайна и Ӏазап гулли, улли мер тӀедаллалц, шаьш тӀеӀотталца ваьшна ца боху и нах, боху Дала. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ينصب لكل غادر لواء عند إسته يوم القيامة». ХӀора тешнабехк бина волу стаганна эхарт дийнахьа цунна тӀеюллур ю боху байракх. Тешнабехк бина болчара. Ткъа уггар боккха тешнабехк и хӀун бу? АллахӀца накъост вар. АллахӀца керстанал дар. Бусалба нахана тешнабехке хилар. Бусалба нах байар. Керста нахана гӀо дар, шел боккха тешнабехк бац иза. Шел йоккха ямартло яц иза. هذه، فيقال, цунах тӀаккха эр ду, и байракх тӀетоьхна хир ву иза. ТӀехьа волу тӀетоьхна хир ю боху цунна и байракх. هذه غدرة فلان بن فلان. ХӀара тешнабехк бу шуна хьенех кӀант хьенехи аьлла, и байракх шена тӀе а тоьхна, эхарт дийнахь массарна а гуш хир ву боху иза. ХӀара ямартло стаг ву шуна, хӀара тешам бехкан стаг ву шуна, хӀара зуламе стаг ву шуна, хӀара массарна а голаш, хӀара массарна а вовзалаш, хӀара массарна а мила ву хаалаш, хӀара хьенех кӀант хьенех вара шуна бохуша, цуьнан цӀе а, цуьнан ден цӀе а йоккхуша, эхарт дийнахь массарна а вовзуьйтуш хир ву боху иза. Иза масал Дала тенда, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тен далош ду хьуна аьлча хьадисехь, хӀара хьадис ша Муслимо, Бухарис далош ду. Дуьнен чохь АллахӀ динна а, бусалбачу нахана а, бусалба динна а тешнабехк бина болу нах, цаьргахь эхарт дийнахь тоьхна байракх хир ма ю, тешнабехкаман байракх, хӀара стаг тешнабехкаме вара шуна аьлла. Дала мел кхоьллина долу адаманна а, Дала мел кхоьллина долу джинна а, маликашна а гуш хир ву иза. Ямартхо, тешнабехк аьлла. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду. Цундела ша иштта волчо, ша мунафикъ волчо тоба дойла, ша керста волчо тоба дойла, ша муртад ваьллачо тоба дойла, эхарт дийнахь и байракх шена тӀе тоха ца лаахь. АллахӀ Дала бусалба долуш ши бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.